Wa lam yusirru ala ma fa'alu. Na giyangkoto a manga taw na di ran tetapn a ginawa iran sii sa giyangkoto a galbk a mala. Di ran tetapn a ginawa iran sii sa giyangkoto a kambaradosa. Ka magaan so magaan na pgawa siran on a di siran di mamangni sa rila sangko Allahu Ta'ala. Wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Siran na katawan iran a giyangkoto a miyanggalbk iran a kadosaan, na pgawa siran on na pmangni siran sa rila sangko Allahu Ta'ala. So Adam alayhis salatu wassalam, na sii sa giyangkoto a kiyapakandosa niyan a miyadani niyan a ginawa niyan ko kiyapokiran iyan ko pandoan o Allah, na miyamangni sangko Allahu Ta'ala sa rila sa pikompabliya niyan a giyangkoto a miyanggalbk iyan a kadosaan. Pikompabliya niyan a miyadani niyan a ginawa niyan. Na antonaa i kinirompaan o Allahu Ta'ala sa Qur'an ko kiyapanotolan iyan ko Adam ko kiyatawbat iyan? A giyangkoto a doa o Adam, a tig iyan, Rabbana ighfir lana dhunubana, Rabbana zalamna anfusana. Kadnan ami, na miyalalim ami a ginawa mi. Wa in lam taghfir lana, na o di kami ngka rilai, wa tarhamna, na o di kami ngka kalimoon, a tig o Adam. Lanakunanna minal khasirin, na sigosigorado dn a khabaloy kami a pd ko manga taw a miyangalolo. Aya maana na isa a di kapamangni sa rila sangko Allah, maap sangko Allah, igira a miyalalim ka a ginawa ngka, miyasopak ka so pandoan o Allah, na kompabliyan ka a giyangkoto a kadosaan ka a miyanggalbk ka a kadosaan. Na mamangni ka sa rila sangko Allah, ya Allah, na rilai ako ngka sii sa giyangkoto a miyanggalbk akn, aya maana niyan na kadosaan. A giyoto i pinggolawla o Adam alayhis salatu wassalam, na miyapan o Allah, na piyakapto o Allahu Ta'ala so Adam sangko, aya maana niyan na kasorga. Ka lagid oto mambo a sktano a manga kowatan o Adam, aya maana na so miyamaratiyaya sangko Allah, na giyangkoto a kapamangni ngka sa rila sangko Allah, katawbat ka sangko Allah, na o miyog so Allah na prilaan ka o Allah. Na o mala ka sa giyangkaya doniya a masosoat rka so Allah a miyapan ka niyan na pakapphtoon ka niyan, pakasoldn ka niyan sa giyangkoto a sorga iyan sa lagid dn ko kiyapakaptoa niyan ko Adam ko sorga. 2 minutos. Giyoto i sabap a giyanan i pagalaw tano sa giyangkaya Ramadan. A giyangkoto a kapamangni sa rila sangko Allah. Ka so Allahu Ta'ala na baramaap. Ba piya i miyanggalbk ka a kadosaan, na amay ka mamangni ka sa rila sangko Allah na prilaan ka o Allahu Ta'ala. La taqnatu min rahmatillah. Tig o Allahu Ta'ala ko manga taw a miyakanggalbk sa kadosaan a so idad iyan, omor iyan, na sii niyan inosar ko kambaradosa, na tiyawag siran o Allahu Ta'ala sa o ba kano kadai sa inam ko maap o Allah, rila o Allahu Ta'ala. Innallaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ka mataan a so Allahu Ta'ala na iprila iyan so kadndn o kadosaan o manosiya a miyanggalbk iyan amay ka titho a mamangni sa rila sangko Allahu Ta'ala a da on kapantagi a kawapat. Oway. Giyangkaya kapakatalingoma a Ramadan, na adn pn a oras tano, adn a aya maana niyan na omor tano, na osarn tano sii ko aya maana niyan na mapiya, mamangni tano sa rila sangko Allah, baloyin tano a ginawa tano a barasimba sangko Allahu Ta'ala, sompatan tano sangko Allahu Ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.